ta! Załeł Pufytk. Może jest lepiej copna, do groma jasnygłe! Załeł Pufytk. Ale jedok muszę iść w przódk. Ni młega wta, ani wewta. Załeł Pufytk. Ej, retej ta amaryczny błykse. Ne, a tymczasa trus chcął mat winc i przeńca. A ci łyzdrzył, że przydny dwiże są fły, wele stylny ma. Łebe się w kół do Pufytka i przezrzył sa na niegłe. Ejzie, te łasty sedzące? Spytył. Ni, rzekł Pufytk łed niechcenie. Takle są łed pociwum i maśla i mrecia dose. Nezie, dyle puta. Miedźwiedk Pufytk zacygnął płyta, a trus cygnął i cygnął i cygnął. Ała! Zawrześcił Pufytk. To błęly! A jednak, rzekł trus, te łesty sadzunce. A w środku to te mły, rzekł rozgorzony Pufytk, że sanimy do wielkich przydnych dwiży. A w środku to te mły, rzekł trus, że sa za wiele ji. Jest, co tak myślał, rzekł trus. Leje nie chcą nic gadać, rzekł trus. Łetim, że jeden z nas za wiele jadł, rzekł jeś trus. I je wiem, że to nie był je. Jeś tak, rzekł. Ne, ku tej płyda płe Krzysztofa Robina. Krzysztof Robin mieszkał z drugiej strony lasu, a ciej przesiedł z trusa i łyzdrzył piersią pełowa Pufytka, rzekł. Styry głupi, Miedźwiedk. Miał tak lubłetny głos, że każdy z nabrył decha. Je prawie zaciął myśleć, rzekł Miedźwiedk, z letka pocygające nosa, że trus więcej ju Niemdze mógł używać swoich przydnych dwiży, a tego to jebe nie mógł sterpiec, powiedział. Je piśni, rzekł trus. Nie używać więcej swoich przydnych dwiży? Zdziwił się Krzysztof Robin. Pewno, że bandzę mógł je używać. To dobrze, rzekł trus. Jeźle, nie możemy co wacygnąć, możemy być tak wapchlenazyt. Trus w zamyśleniem podrapał sapłe wąsach i dał merk, że jeźle Pufytka sa rys wepchnie do westrzutka, tej łen ju tam łestu nie. I choć zapewno nikt bardziej nie coś jak łen, że Pufytkie u niego na głesce nie, to jednak tak ju je, że jedny mieszkają na drzewach, a inni pod ziemią i... Czy to znaczy, że jeju nigdy stądka nie wyleza? Spytał Pufytk. To znaczy, rzekł trus, że jak te ju tak dalek jest, to szkoda by było, żeby to szło w niweć. Krzysztof Robin przeświadczył. Tej łystywy nam ale jedno, rzekł. Bandzemy musieli pociekać, jaś te znyły scenie jeść. A wiele to czasu dyry taci scenieni? Spytał wystraszony Pufytk. No, myślę, że tak z tydzień. Ale kłe jedoch nie mogę tu wisać bez tydzień. Ale gwasno, że możesz tu wisać styry, głupi, Miedźwiedkły. Cańszko leje bluz wycygnąć ze stądka. Bandze mece cietele, rzekł chłodno trus. Bo nydze ja, że Niemdze padł snik, dodał. I gydumce, styry drechły, zaimyśmy doma dost teli placu. Cie miłby te, co z procentemu, żeby je używił twoje zadne pute do wisiani ręczników? No bo wisią tam ciasto nieprzydatno, a dla mnie to by była wakłada wieszać na nich ręcznici. Tydzień, rzekł głębno Pufytk. A co z jedzeniem? Cośmy być? Nick, rzekł Krzysztof Robin, żeby schłydzy schłydł, ale bandzę mece cietele. Miedźwiedk zaczął wzdychać,
ale zary doznył, że nie może, bo tak dechtowno był łydkły i łza stocięła samu złekła, cie gydył. Cie tej wabę chłec młekła cię ta pokrzysną książka, taką co wspłęłezie i do dydecha miedzwitkłewi skliszczonym mływe wildzi scesnionosce. I tak bez tydzień Krzysztof Robin czytał taką prawie książkę na nordowym końcu pufytka, a trus wisił bielezna na pełniowym, a lewe strzutły niedźwiedź czuł, jak sa robi corysto chwyci. A pod koniec tydzienia Krzysztof Robin rzekł: "Jo!" I złapał pufytka za przydny płótę, a trus złapał sa Krzysztofa Robina, a wszyscy dresie i krewny trusa złapele sa trusa i wszyscy zaciale raza cygnąc. A pufytk bez dłeksi cias gydule ała i ach! Jaś narys załeł. Łup! Dech tak, jakby trybka weskakiwa z bydle. A Krzysztof Robin i trus i wszyscy dresie i krewny trusa płewę wijele kłezełci w tył, a na nich na wierzchły nalez sa pufytk. Łelny! I z dziwnieniem drechum wpłydzance głową łeć się swoją drogą w las, mreciunce buśno dose. A Krzysztof Robin przezrzył salubłetno za nim i rzekł dose: "Styry, łypy, niedźwiedź."